ma thangnai. Je nugwi tongmani 10 tei 12 ni je board exam paimani result maximum no fail, mane je 100% ni bising borok ni taklai nukjakha 80% pass wngkha. Kintu chwng nugo CBSE board hindi, Kolkata board hindi, Calcutta ni jotono maximum student no pass khai rwbaikha 99%. Hwnkhe o TBSE board no bo chwng tini memorandum rwna phaikha, demand khaina phaikha je maximum student no jehetu covid situation o kunu borok exam bo nai maliya properly, class rok bo nai maliya properly, omoino maximum student no jate pass khainani wngthung, o chwng demand no khaina phaio. Tei miyarokni je incident, omorokno teibo chwng demand khaina phaikha, omo todonto khai je student rok o issue no je demand khai tongnai pass wngnani bagwi, bongni logi chwng gana bwchanani bagwi o TBSE board o chwng bongno demand khaina phaikha. Chwng koyo o student rokno chwng bongni gana bwchai tongnai, chwng bongno logi rwnai bwskangni salo. Tei o je fail wngnai student rokno chwng dorkar nangkhe case o, court case khaitani bongno chwng sahajyo khainai. Acha, malai phaimani tini tamo sajak kha? Borok saka je fail wngnai student borok result sheet nokhormani yagulo 10 August jora, 10 August jora borok jodi osontush tongkhe, porikha je fail wngnai rok bongni result twi osontush wngkhe borok teisa exam rimano. O written exam rimano, office o phai borok registration ma khai rwnai, o result sheet mamani yakulo. Hwnkhe borok tei kisa kok bo sao, chwng bongno jephuru saka je alada jemon CBSE board, Kolkata ni board, tei all India je maximum number student bai khe pass wng hinwi chwng borok sao, o jani state government oro kaisa committee khaijak, o expert committee borok se decision nao. O je result bair wngthani, o borokno dai hin sao ta borok, borok kunu kwrwi. Taboni borok sai rohorkha je student osontush je khusiya borok 10 August ni bisingo registration khai result sheet nokhormani yagulo borok exam, written exam rimanai. Tobo chwng demand khai kabuka written exam riyawino joto student no norok allow khai pass khai ma rwnai. Miyani accident je.